бала. Жөнелі қомызын қыңғылдап өрбетші. Кел анның көрі көз айтышабыз. Siz bilen mi? Ata men sizden kayınto aytışmagalım abi. Eştek olmaydı айтыша бер. Қоқыз сен ұтылып қалсаң, маға апаңды көндіріп, тоқал алып бересің мақұл ба? Apam ne deyip болды екен аны? Ептейсің да, еркексің да тұрау. Қоқыс мен ұтып алсам эмне кыласыз? Анда мен саған машина алып берем. Мақұл ба? Машина алып бересіз бе? Точно сөзіңізге тұрасыз бе? Ұтып алсаң. Бір ұта албайсың ғой деймін. Siz baştаңыз анда бірінші ата. Баштай берсең ем. Қоймай, siz baştаңыз дем атайын. Мағаран ұлыстым. Baştаңыз ата бегізің ғой. Мейлі, мен төгіп баштайын анда. Мақұл бала, мен баштайын, а? Бала деген баладай, башы көзі чарадай, эмне десе дағы ата кең, атқарышың керек айттырбай, бір сөзін эки кылбасаң, урматтасаң, сыйласаң, жашооң сенин гүл болот, жакшылыгын ырбасаң, болуша бербей апаңа, экөөбүзгө тең кара, урушуп койсом кичине тултуңдайсың сен бала, атаң барда эл таны, атың барда жер таны, қадырлап ал, барықтап ал, өтіп кетет бүт бары, атаң барда тайраңда, жырғағында майрамда, кезегіңді берейін қана балам, ей сен ырда. Бейім сен, а? Авайлап төкмелі, авайлап қарап төк айтпай. Ата деген чынында ала тодой асқадай, атқарып эле жатам го, сөзүң үстү айттырбай, болушасың деп апаңа, айтканын кызык атамай, дайыма эле биринчи урушту сиз баштайсыз, кичиндеки нерсени тодой кылып таштайсыз, таң атпай туруп кыйкырып, ызы учуну саласыз, кейип эле олтурат байкуш биздин апабыз, кийинки учур негедир башкачасыз байкасам, сулууланып колдонуп, жөнөйсүз күндө карасам, таап алган окшойсуз, кара каштын бүрөнү, апам билсе не болот, өпкөңүздү үспөйбү, эсиңизден чыктыбы былтыркы жылкы күздөгү, андан кийин карасам, ата мен бүт элекмин да, төк бүт электи эле кыйкырып сөгөрөсүз папа. Апкел комузду. Меңиз. Ап кел, азыр мен сага көрсөтөм азыр. Шашпай турган. Оозуңа келген немени оттой берет экенсиң, бола албай өзүңө төгө берет экенсиң, шашпай тургун мен сени эмне кылар экенмин, апаң билип калса эгер, точуна үйдөн кетемин, башталганда жаңыдан баарын бузат экенсиң, тургун десем таң атпай түшкө чейин уктайсың, жумуш кылып жүрүшөт карачы элдин балдарын, апаң өкөң тимелле миллиондорду басып койгосуп, коңурук тартып уктайсың. Мен жок болсом бир күнү оокатың өтпөй куурайсың, кагылайын атам деп ошондо ыйлап сыздайсың, колдо барда алтындын баркын сезбей турбайбы, өтүп кетсең дүйнөдөн өкүнүп калат турбайбы, кадырың билбей түйүрүңдө кабарлашпай турбайбы, атаңдын көрүү дүнүйө муну ушундай турбайбы, андан кийин давай тап жанакын, сен утулдуң, давай ben кетем. Билбей камча кетирдим ката, баарын бирде кечирдиң ата.